Anak kamu batuk dan pilek, jangan buru-buru minum obat. Mending kamu pakai ini aja. Cara buatnya gampang banget. Kalian cukup siapkan bawang merah 3 atau 2 siung, lalu kupas, lalu potong atau geprek seperti ini. Lalu ketika seperti ini, kalian cukup tempelkan di telapak kaki anak kalian. Lalu kalian bisa pakaikan kaos kaki, diamkan semalaman. Kalian bisa pakaikan ini di malam hari. Semoga tips dan cara ini bermanfaat. Terima kasih.